Mmasepala wa JB Max wa akaretsa dikgaolo tsa Ventersdorp le Potchefstroom. Mmasepala o na le malapa a balelwang go dikete di le 68 fa palo ya batho e balelwa go dikete di le 200. Baagi ba kwa Potchefstroom ba re ke bone fela ba ba duelang madi a ditirelo tsa Mmasepala. There is a perception that the residents of Potchefstroom pay most of the rates and taxes in Potchefstroom, and a lot of those rates and taxes are going to Ventersdorp, and it's not proportionally spent between the two cities. Baagi ba Ventersdorp bone ba re go kopangwa ga Mmasepala wa Ventersdorp le wa Tlokwe go koafaditse ditirelo. Re batla Mmasepala wa rona beke re kgone go bona gore ha go buiwa ka ditirelo go buiwa kae, because before re metšha le Potche ne re bona ditirelo. Re sa le foo baagi ba Potchefstroom ba ikuela go boto ya mellwane ya Mmasepala go sekaseka gape go kopangwa ga di Mmasepala tseno. We made written submissions and it placed emphasis on the fact that if the demarcation board was supposed to achieve the results what was envisaged in the legislation, certainly it should have shown. Le fa baagi ba solofela gore Mmasepala yono tla kgaoganngwa, lefapha la dipuso selegae mo Northwest le tlhalosa fa Ventersdorp e tlhoka fela kemonokeng ya puso go tokafatsa ditirelo. Go utlwile go gona le di-view tse di reng Ventersdorp e batla go nna a standalone municipality. Ma o ka se ne le Mmasepala e le standalone o sa kgone go generate its own revenue and so on. Go ya ka ba Municipal Demarcation Board mo dikopong di le 202 tse di amogetsweng di le 15 di tswa mo Northwest. Ke Tebogo Phakedi wa dikgang tsa SABC mo Potchefstroom.